J'ai besoin d'air libre, d'air frais, de vivre sans regret, de m'affranchir des limites qu'on nous a imposées. Besoin de m'évader, de quitter ce bitume qui beaucoup trop longtemps a aiguisé ma plume. Besoin de m'en aller, changer de paysage, plus voir les mêmes allées, plus voir les mêmes visages. Donc je me mets à courir pour vesquer la misère, oublier mes soucis, mes remords, mes galères. Dans mon quartier macabre, une jeunesse délaissée, élevée à la matraque des gentils policiers, ces gardiens de la paix qui ne déclenchent que des guerres, oui, des guerres acharnées qui mèneront au cimetière. Autour de moi de grandes tours, des golems de béton qui tapissent une grande ville plongée dans la pénombre. Je lève les yeux vers le ciel, mais comme d'hab, il est gris. J'aperçois les passants et les travailleurs aigris. Une fois sorti du train, j'ai atteint l'exutoire. Oui, j'ai enfin atteint l'autre côté du miroir. Je ne suis plus dans ce pieu qu'on appelle la banlieue, non. Je suis dans ce paradis que certains appellent Paris. Un jour, je vivrai ici. J'aurai femmes et enfants. Une belle vie réussie et une belle vue sur les champs. Des projets à foison, mais peut-être que j'ai tort, car le rêve a ses raisons que la cité ignore. Il paraît que Paris est la ville de l'amour, qu'un simple cadenas peut sceller pour toujours un amour éternel qui ferait danser les sourds. Un sourire, un clin d'œil, c'est parti pour un tour. Mais quand j'y pense vraiment, Paris, c'est pas meilleur. Le béton, les passants, les transports, les immeubles, la police, les brigands, les soucis, les voleurs. Mais pourquoi à cette ville j'accorde tant de valeur? Au moins, vous savez, à la cité, on est comme frères et sœurs. On vit difficilement, mais on s'en sort ensemble. Des défauts, je peux citer, mais je me rends compte de l'honneur que j'ai d'avoir grandi dans ces grands ensembles. Finalement, je me rends compte que peu importe le prix, je vous jure que pour rien au monde, j'échangerai mes amis, mon immeuble, mes voisins, mes galères, mes ennuis, contre votre ville banale que certains appellent Paris. N'en déplaise aux rêveurs, ici est mon bonheur, autour de ces grandes tours et non à Sacré-Cœur. Si vous me trouvez fou, vous, posez-vous sur un banc, et vous verrez qu'ici, nous, on vit la vie en grand.